Raggi, það er kortir um, hvernig er stemningin í hópnum? Stemningin er góð, eins og alltaf. Ég veit að það er allir að tala um hérna Noregsleik, en við erum ekkert að spá því. Við ætlum að taka hérna Liechtensteinsleik og reyna að klára hann með stæl áður en að við förum til Frakklands. Noregsleikurinn kannski bara snýrst um hjá okkur að halda sér heilum og bara vera klára fyrir þeim? Já, ég held að það snúist svolítið það hjá flestum, sko. Það er erfitt að Það er erfitt að ná því út úr hausnum að reyna að passa sig svolítið fyrir móti. Auðvitað á maður ekkert að vera að gera það, en það gerist einhvern veginn sjálfgráða bara. Þú og Sverrir Ingi voru saman í vörðinni á móti Noregi, hvernig fannst þið það samstarf ganga? Bara fínt. Sverrir er hérna búinn að standa sig vel, hef ég heyrt hérna í Belgíu og búinn að skora 2 landsliðsmörk og flottur leikmaður. Auðvitað er öðruvísi en að spila með Kára sem hef verið að spila með lengi núna. En hérna, það er bara fínt að við höfum nóga flottum og góðum miðvörum. Síðasta leikur Lars á heimavelli núna á móti Liechtenstein, ætlum við vantilega að kveðja hann bara með sigri? Ég var ekkert búinn að spá því, en ef þú segir það, þá reynum við að gera það. Hérna, kannski að þér sjálfum, þú talaði svona fyrir mót að hérna, EM gæti verið stökk fyrir, hvert sér þau sjálfum að þið fara? Og yfirgefur Rússland og svo? Ég hef alltaf séð mig í ensku deildinni og það hefur alltaf verið mitt markmið, en ég orðinn 29 ára og það er ekki gerst enn, þannig að ég sé þetta sem eiginlega sem svolítið síðasta séns fyrir mig að hérna, ná því stökki, þannig að það er markmiðið mitt. Væntingarnar hjá íslensku þjóðun eru miklar fyrir EM, hvað svona raunhæft að þínu mati? Raunhæft að mínu mati er að komast upp í riðlinum. Við erum búin að sýna það að við getum unnið að þessar einar af þessum stærstu þjóðum sem við gerum náttúrulega í undankeppninni. Þannig að ég tel að rauna eftir, en það verður rosalega erfitt samt. Svona að lokum kannski þínum gamlum félögum í Árbænum gengur ekki vel þessa stundina. Hefur þú fylgst eitthvað með þeim í sumar? Já, ég næri þetta ekki að horfa henni leiki, en hérna kann ekki að stríma, sko. En hérna, ég fylgist með þessu á live score og svona. Þannig að ég sé að þetta gengur ekki vel og þeir voru opnið síðast þegar það var jafnað á móti manna 90.000 og eitthvað, sko. Þetta gerir stundum, það gengur ekkert upp og það var erfitt að rífa sig upp úr því, en ég hef full að trú því að þeir hérna hrökku í gang, sérstaklega það sem Albert vinur minn er að skora fullt af mörgum. Einhverja líkur að því að sigurinn verði í Árbænum á næstu leikti? Á næstu leikti? Nei, það er engar líkur að því.